Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal la. Anou get bann tit. Bann relasion ant Lind ek Lamerik pe pran enn renouvo. Premie vizit deta Narendra Modi sa semenn la finn ankor plis aprofondir bann lien bilateral, komersial ek indistriel. Lozman: pou konstrir anviron 8000 inite lozman okour de bann 18 prosin mwa, finn atribie bann kontra a 14 antreprener pou konstriksion lor 39 sit atraver pei. Introdiksion saler minimum dan Moris finn permet redir bann inegalite dan bann reveni pou peryod 2021-2022, se seki resort sinkiem rapor National Wage Consultative Council lor linpak ek lamiz anplas saler minimum. Dan spor, Moris a loner dan judo, nou konpatriot Priscilla Morand finn gagn meday dor dan bann 48 kilo dan Niamey Junior Open. E deor, group Wagner pe tir li de so bann pozision dan Larisi. Mersi, madam, misie, pou latansion. Bann relasion ant Lind ek Lamerik pe konn enn renouvo. Premie vizit deta Narendra Modi sa semenn la finn vinn ankor plis aprofondir bann lien bilateral, komersial ek indistriel ant nou de pei. Narendra Modi koz lor enn nouvel AI America India apre bann Lamerik. Premie minis indien Narendra Modi, li aktielman dan Lezip pou enn lot vizit deta. Bann detay. Le Jana Gana Mana finn rezonn dan sant Ronald Reagan dan Washington pou mark lafin vizit deta Narendra Modi dan Lamerik. Enn interpretasion remarkab ek emouvan de la chanteuse afro-américaine Mary Millben, ki finn salie par le chef du gouvernement indien limem. Mary Millben, tre popiler dan Lenn pou so bann interpretasion lim nasional indien, me osi Om Jai Jagdish, finn dir ki li tre onore pou sant pou Premie Minis Narendra Modi. Premie vizit deta Premie Minis indien finn deroul san fos not. Pandan trwa zour, finn ena, entre autres, de antretien avek Prezidan Etazini Joe Biden, enn diskour devan Kongre ek enn dine gala dan Mezon Blanch. Bann rankont pou sel enn nouvo partenaria Amerik-Lenn. Relasion ant sa de nasion la, selon Narendra Modi, se enn de pli mankan 21em siek. In the past few years, there have been many advances in AI, artificial intelligence. At the same time, there have been even more momentous development in another AI, America and India. Apre Washington, Narendra Modi dan Lezipt pou enn vizit de 2 zour. Se premie vizit deta d'enn sef de gouvernman indien dan sa pei la depi 1997. Dan nou bann seri mezir konsakre a bidze 2023-2024, nou pou koz aswar lor sa bann seri mezir ki viz sirtou a donn lakse a bann lozman a bann fami morisien e an partikilie a bann fami vilnerab. E pou konstrir anviron 8000 linite lozman o kour de bann 18 prosin mwa, e finn atribie bann kontra a 14 antreprener pou lakonstriksion lor 39 sit atraver Moris. E nou get aswar zisteman bann divers fasilite ki pe ofer a bann fami morisienn pou ki zot kapav aste enn lakaz, pou konstriksion enn lozman. Nou finn osi al a la rankont inpe bann benefisier ki finn resi realiz zot rev, vinn propriyeter enn twa ki konfortab. Reportaz. Sa dimans gramatin la, Kumar pe apresie so tas kafe lor teras so lakaz ki sitie a Basin Quatre Bornes. Avan ki li vinn propriyeter sa lakaz NHDC la, Kumar ti lokater. Enn parti larzan ki Kumar ti pe servi pou pey lwaye avan, servi li zordi pou so bann lezot bezwin. Avan, preske dan le 10 000 roupi, nou ti pe pey lakaz. Aster, nou pe pey li dan le preske 6 000 roupi. Li enn bel lavantaz. E dan enn sertenn lane, li pou vinn definitivman pou nou. Sa kas ki reste la, nou servi li pou fer lezot kiksoz. Pou dekor lakaz la, pou kontign amelior nou fason de viv. Zordi zour, tou dimoun gagn boukou fasilite. Bidze 2023-2024 prevwar konstriksion 8000 inite lozman. Sa bann lakaz la pou konstrir pandan prosin 18 mwa. Bann kontra finn atribie a 14 antreprener. Gouvernman finn osi ogmant sibvansion pou koul dal ek pou aste bann materyo konstriksion. Par exanp, bann fami ki zot reveni pa depas 15 000 roupi, sibvansion pas a 130 000 roupi olie de 100 000 roupi, ek 100 000 roupi a bann ki tous ziska 20 000 roupi par mwa. Sa mezir la, li osi aplike a bann menaz ki gagn 20 000 roupi a 30 000 roupi par mwa. Zot gagn enn sibvansion maksimal de 75 000 roupi. Sa soutien gouvernman la permet a boukou Morisien vinn propriyeter enn lakaz. Avan, mo ti pe pey enn lokasion 4500, me la, mo pe pey 4000 roupi. Be pou mo bidze, mo trouv li sifizan, mo kapav debrouye. Kouma avan, kan lapli, siklonn, delo ti pe rantre, lafnet ti pe tape, fer tapa, me isi mo trankil. Mo remersie Premie Minis ki pe fer boukou pou bann ti dimoun. Politik gouvernman permet a bann Morisien, prinsipalman bann ki pli nesesite, vinn propriyeter enn twa konfortab ek konvivial pou bienet zot fami. Nou koz aster la introdiksion saler minimum dan Moris, ki ena enn linpak pozitif lor lanplwa ek finn permet redwir bann inegalite dan bann reveni pou peryod 2021-2022. Se seki resor depi sinkiem rapor National Wage Consultative Council. Kabine ministeryel finn pran not pandan so reynion vandredi. Pou minis Travay Soodesh Callichurn, pei li an bonn vwa dan so politik redwir bann inegalite ekonomik. Depi so introdiksion an 2018, montan saler minimum finn ogmante pou atenn 11 575 roupi an zanvie de sa lane la. Kouma sak lane, linpak de lintrodiksion de saler minimum li evalie. Bann konklizion de sinkiem rapor de National Wage Consultative Council pou peryod 2021-2022 demontre ki bann inegalite dan bann reveni finn redwir gras a la miz an plas de saler minimum. De plis, ant 2021 ek 2022, krwasans dan lanplwa finn ameliore. Finn ena enn ogmantasion de 48 900 anplwa diran sa peryod la. Par konsekan, somaz finn osi bese. An zeneral, rapor la, li tre pozitif e li koz kouma saler finn evolie dan lepei, kouma income inegalite finn diminie, setadir ant bann saler pli lao ek bann saler pli anba, lekar ant bann ris ek bann pov finn diminie, e ena boukou dimoun inn finn sot depi dan absolute poverty pou mont lao. Absolute poverty nepli ena dan Moris. Alor, linpak saler minimum mem dan lepei, li tre pozitif, mo bizin dir. Sa rapor la met egalman an evidans lameliorasion de nivo de vi de bann menaz ek zot bann pouvwar dasa. Se gras a konbinezon di saler minimum ek alokasion de 1000 roupi ki finn akorde a tou bann anplwaye ki tous mwins ki 50 000 roupi mansielman diran peryod 2021-2022. Seki le rapor dir, le gouvernman, kan finn donn enn alokasion de 1000 roupi ek par laswit, kan finn ogmant bann lezot alokasion kom konpansasion salaryal ki finn done, sa finn kontribie a amelior le pouvwar dasa a Moris. Le rapor osi fer mansion ki le gouvernman li bizin, pou lane 2023-2024, kontigne donn sa sipor la, ki nou'nn fer dayer dan le bidze ki finn pase la, zot pou konstate ki ena boukou bann mezir ki finn aporte, bann alokasion adisionel ki pe done pou garanti enn minimum living wage de 15 000 roupi. Alor, nou sur la bonn direksion. Montan saler minimum pou bizin revwar lane prosenn apre rekomandasion di National Wage Consultative Council. E sa bonn nouvel konsernan spor, nou pe koz judo kot Morisienn Priscilla Morand finn dekros meday dor dan kategori bann mwins ki 48 kilo. Li ti an aksion yer swar. Priscilla Morand, li pe kontigne ainsi akimil bann pwin an vi bann Jeux Olympiques de 2024. Zoli performans pou Priscilla Morand o Niamey African Open 2023. Angaze chez les 48 kilos, la reprezantant morisienn inn al ziska bout de lavantir pou dekros meday dor. Isi, an final, li'nn dominn la Burundez Sinoline Kanyamuneza, enn tit ki donn davantaz de konfians a Priscilla Morand. De bon augure pour la suite. Donc après, là, je vais au mois de juillet me préparer pour mes deux objectifs qui sont les Jeux des îles et les championnats d'Afrique. Donc les Jeux des îles, c'est d'aller chercher cette troisième médaille d'or en individuel, aussi en équipe. Et pour les championnats d'Afrique, bah, de garder mon titre. Ça va pas être facile, mais en tout cas, je vais tout faire. Je vais aller faire des stages en international au mois de juillet, donc vraiment pour préparer ces deux gros objectifs pour moi. Priscilla Morand ti sel reprezantant morisienn angaze dan sa tournwa la, ki ti reyni plis ki 100 judoka venan de 26 pei. Pou rapel, Priscilla Morand figir lor lalis 10 atlet randi ofisiel vandredi dernie. Li benefisie ainsi enn alokasion spesial de 30 000 roupi par mwa pandan enn an dan kad preparasion pou prosin Jeux Olympiques. Bravo donk a Priscilla Morand. Nou koz letan aster la e ou finn remarke li fer fre, ena enn bes de 2 degre dan tanperatir ki pe anonse pou aswar, e Merkir li pou kapav desann ziska 13 degre lor bann terin elve. Ena bann niaz ki asosie a enn sistem frontal ki pe travers pei avek enn antisiklonn. Nou pou konn plis detay avek previzionis, meteorolog plito, Mounir Chamtali. Et demain matin, ce sera ciel mi-couvert en général, mais toujours lor bann oter nou kapav ena bann lapli okazionel. En termes de température, donc la température maximale aujourd'hui pou d'environ 2 degrés Celsius inférieur à la normale. Et donc, bann tanperatir ki nou pe atann, se 18 à 21 degrés Celsius lor bann terin elve et entre 23 et 25 degrés Celsius lor litoral. Et la température minimale durant la nuit également inférieure à la normale par environ 2 degrés Celsius. Donc, nou pe atann 13 à 15 degrés Celsius lor plato santral et entre 17 et 19 degrés Celsius lor bann rezion kotier. Est-ce que cette baisse de température-là, li pou prolonze pour le début de la semaine? Sa bann tanperatir la, nou pou maintain jusqu'à demain matin, du moins. Peut-être un mot sur l'état de la mer? Lamer pa pratikab, ena bann laoul du sud-ouest de l'ordre de 3 mètres. Donc, bann sorti en haute mer et aussi dan bann lagon de l'ouest et du sud, se dékonseye. Enn paz piblisite aster la. Bann kamwad sofer, ekout mwa bien kouma zot bizin konport zot dan sa lanvironnman la. Bon, kan mo dir sofer, mo pe rod dir ou tou sofer, loto ou motosiklet ek mem bisiklet. Ou pe vini lor sime, ena robo devan ou, si rouz, ou aret la, avan lalign blan, ek ou atann robo vinn ver, lerla ou roule. Napa aret lor sa bwat zonn la ki lor kare rouz la. Ena dimoun zot vey metro zot, zot napa vey robo. Si robo rouz, parski tan ki robo rouz, savedir ki ena enn lot metro ki pou pase. Napa fer Django. Kouma metro la ale, zot fonse. E ou la, si enn lot metro pe vini la dan direksion opoze, ki arive? Oh, oh, respe. Ou ena enn ti biznes, ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite, SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Retourn dan sa zournal la, nou pe interes nou asterla bann zom ek bann fam ki travay dan lindistri maritim e zot aloner azordi an sa 25 zin, enn dimans, kot ena lazourne des gens de la mer, lokazion soulign osi zot angazman ek zot devouman dan transportasion bann marsandiz ek zot kontribision a lalimantasion mondial. Lamer, li enn konpozan esansiel de lekosistem terestr e indispensab o devlopman dirab. Lamer ek losean, li kouver plis de de tier de lasirfas de later ek bann aktivite anmer kontribie enormeman a lekonomi mondial malgre bann defi. Selon enn estimasion de Lorganizasion Maritim Internasional, bann transpor maritim asir 90% komers mondial. Ena boukou dimoun ki travay dan lamer kont van e mare pou gagn zot lavi toulezour. Boukou valer pe gagne pou bann peser. Zordi, si lamer move osi, nou pe gagn enn ti pansion. Lontan mem, letan sa lepok ki mwa mo ti pe lapes koumansman, pa ti ena sa bann zafer ki lamer move ou gagn lapey, pa ti ena sa. Non, pa ti ena sa. Ale, ale ki nou koumans gagne, tan nou gagne osi, nou ti pe gagn li par 3 mwa, enn fwa. Me aster nou bizin kontan, toulemwa nou pe gagn li. Nou sorti 3 er dimatin, parfwa nou sorti 5 er. Pa dir sa nou pena ler. Parski kan ena mare sek, nou get lor mare sek. Kan mare sek, nou bizin sorti boner pou nou gagn delo pou nou ale. Pou enn madam, si li anvi fer li, li bien fasil. Parski mwa, mo'nn fini travay li, mo kone. Ou bizin ena pasians, ena valer ladan. Peser, nou, kouma dir, nou bien travay dan nou lavi. Ale, ale, gouvernman pe ofer nou enn ti lamone, nou, sa nou bizin kontan. Me selman nou pou kontign lapes, nou bizin kontign rod nou kari. Sa lazourne la, li rekonet non selman bann travay inestimab pou tou seki travay dan lindistri maritim, me li viz egalman a atir latansion dimond antie lor bann defi kouma piratri ek sekirite anmer. Koz asterla lafiev deng, bann done Minister Lasante pou sa dimans la, li indike ki ena 19 ka aktif dan Moris ek 15 ka aktif dan Rodrig. Lafiev deng, li transmet par pikir enn moustik ki ena sa viris la, e ou bizin protez ou, bizin met bann linz ki long ek itiliz bann prodwi anti-moustik. Nou al deor asterla, nou pe koz zot repli forse, bann troup group paramiliter ris Wagner finn kit an sa dimans la sid de Moskou, kot zot ti rantre yer pandan zot ekip rebel ver lakapital. Bizin kone ki larme Wagner, li enn larme prive dirize par Evgueni, e osi li bizin ale pou Bielorisi ek bann pourswit kont li pou abandone, finn anons Kremlin azordi. Nouvel letan aster la, bann niaz ki pe inflians letan lokal pe elwagn li gradielman depi pei. Ena enn antisiklonn o sides Maskaregn ki pe inflians letan. Bann previzion pou prosin 24 er. Mi kouver a niaze diran lanwit avek bann avers okazionel, prinsipalman lor bann oter. Tanperatir minimal pou inferyer a lanormal par anviron 2 degre Celsius. Li pe varye ant 13 e 15 degre lor plato santral ek ant 17 ek 19 degre dan bann rezion lakot. Pou ena bann lezot niaz sorti sekter sid ki pe okazionn bann avers demin lor mwatie sid de lil ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pou inferyer a lanormal par anviron 2 degre. Li pe varye ant 18 ek 21 degre lor terin elve ek ant 23 ek 25 degre lor litoral. Divan sekter sid, anviron 20 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet par er. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul sidwes lord 2 met, lord 3 met plito, sorti an otmer, demem ki dan bann lagon lwes ek sid dekonseye. Mare pou ot 18 er 48 ek demin 6 er 17, li pou ba 1 er 38 ek 12 er 48, soley pou kouse 17 er 39, soley pou leve demin 6 er 45. Medam, mesie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware, sirtou enn bon komansman lasemenn. Orevwar.